Allar Rosule formaiyé de, ó kolima wala bái, hoóde maiyafua niroc, maiyafua dam nái, zot tiañ diya fore. No, Rosule hoóde maiyafua duniyar mazé zoto sombot asé, bilding, cúna candi, híra juhar, gari bari, helikoptar, biman, zaga zomin, fura duniyar sombotottú aró maiyafua dami, maiyafua dami, maiyafua dami. Alhamdulillah. Cúna candi, híra juharottú aró maiyafua dami. Hoiyé hone? Allar Rosule maiyafua íba honnúa? Almaratus saleha, zibá dindar nekkar maiyafua. Ekzonottú cúna asé 100 thikol, zaga asé 500 háni, bilding asé 10 tala, 15 tala, gari asé 50cán, Kanada, Amerika, London fuain asé, kintu bouwa dindar no, tar kual fáça, tar kual fáça. Hoóde huzur volunteer ham gore, dán haçe ruwa ruwe, lettin saf gore, binnani hazir neha, faror gura há, deci gura dhiyere, firizor mas há, kural mas, guilla mas, datila mas zibono. Atikkála otfa goru gusso, honikka dawot dile háibare kinibar dhiyere gorib. Bouwa hala, bouwa hala, gorib ozzi, nize yó gorib. Dami zuta nai, dami longki nai, dami sendal nai, dami mobail nai, butangor mobail. Gorib, fen nai, bisena asé. Dami hombol nai, gorib. Góror mazé bouwottu hamful nai, inottú lo nai. Hocto gorí há, ó bái, gorib bái. Sinta no gorí, no gorí, tor bou hala óile, tor bou zodi dindar óile, tor hettor zomidar zominot nai. Alhamdulillah. Hoiyé hone? ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosul hoódde, ute beci zomidar, duniyait zomidar, ahéroto zomidar. Duniyait zomidar, ahéroto zomidar. Honnúa? Zibá duniyar háyator mazé koboror saman zuraiyé. Ki zuraiyé? Koboror saman, iman. Kéti goijjé, ham goijjé, duk goijjé, hocto goijjé, biya goijjé, fuain faille héçe bútore iman, imanor doulot. Yián mani koboror saman redi gorí félaiye. Dui nombor, bouwa dindar, bouwa dindar. Hoóde te duniyait zomidar, ahéroto zomidar. Subhanallah bole. Añára zomidar haré hoó? Zar góror mazé cúna candi asé, zar góror mazé thiañ asé, hamful asé, hoóde Mondu Anuaror cúna koboror mazé no solibo. Hoóde cúnar medhol asé, siyol asé, haru asé, anthi asé. Hoóde thiañ asé, Kanada, Amerika fuain asé, rata gura há deci, faror gura no há, kural mas, guilla mas há, beggín há. Kintu iín tái baade koboror mazé no solibo, no solibo. Koboror mazé solibo na? Fuain dehá na, koborot no haçibo. Hanor hamful, golar siyol koborot no solibo. Hoóde ki solibo? Koboror mazé solibo de, ze duniyattún Allaré dhorai, ittaqullah. Ze maiyafua Allaré dhorai, Allaré dhorai, guná no goríyore toba gorí koborot giyé, maiyafua ibálla kobor ar kobor rawzatun min riyazil jannah. Subhanallah. Maiyafua ibálla kobor jonnot. Ó maa boinain, zaráttu hamful nai, anthi nai, haru nai, cúna candi nai, dami hána nai, góro báñsura, zamaiyó, zamaiyó duk gorí há, zamaiyó duk gorí há, volunteer ham goré, zamaiyó federa. Ó maa boinain, hoóde huzur añí cúndor zamai federa, foinnir fua, gorifor fua, hoóde huzur zamai volunteer, zamai bal, zamai cíyor nigga, hoóde huzur zamair borot bicí gorib, añí tuañ gorot zi, hoóde huzur añí zura hamful zura di no fare, nottún accíl ibáye besi fela foijjé, honódin bosór thiañ goru gusso kini hái no fari, deci gura hái no fari, oula mas, suwala mas sai. Ó kolima wala maa boin, zar zamai fedara, zamai volunteer, zamai mal, zamai dukkida, zamai hala, foóror fua, goribor fua, ham ful no de, nottulo no de, besi hái félaiye, hóde huzur hána thík nái, góro báñga, ekkán dami hoóro di no fare. Ó ma boin, kintu zamaiye zodi toré forda raikké de óile, tuiyó soillot de óile, zamaiye zodi fañs ottó nomaz fore, Rosulor torikale sole, ze zamaiye tahajjudor nomaz fore, hálali sole, ze góror mazé Kuranor hádisor talim sole, ze góror hádisor talim sole, só lomboror amol sole, só lomboror zindigi sole, góror mazé hána háite dostorhána, miswak sole, fahána goríbar cómot letrinot dhila bebohár gore, forda gore, zalloi talloi no mate, sunnoti burhá gaádde, sunnoti dheres sila, zer foliyó sunnoti hoós sila de, nizeyó sunnoti dheres gaádde, nizeyó zeçé eçé nai unno za, zer foliyó zaito no de, zer foliyó. Nizeyó tas mobailor mazé gan no sa, zer foliyó saito no de, zamaiyó no sa. Ze góror mazé sasato bái, halato bái, futo bái, zeçato bái, moto bái, dula bái, dhakor bái, sar bái, za bái, zedún asé ri bái, hoto dhoilla bái asé, dormo sór, yá zamila yá, yá uggwá bái, baáre gosob. E bái inor muúntu zaito no de, ze maiyafuare, ze maiyafuaye nizor zerfuare bonair muúntu zaito no de. Juan óiye ebar har muúntu? Bonair muúntu, talto báiyor muúntu, babir górot, folanar górot, nanar górot, zeçé eçé nai unno de. Ze maiyafuare nizeyó forda sole, zerfuareyó sola, nizeyó tahajjud, zerfuareyó fora, nizeyó ecerak, zerfuareyó sola, ze góror mazé zamai hamot zaile, maziye boiyóre muntakab hádis, fazail amalor talim sole, rati dine sura Yasin, sura Wakiya fore, Kuranor talim, hádisor talim, ze góror mazé gibot no sole, ze góror mazé kintu cúna cani nai, dami hána nai, gorib. Ó ma boin, tui duniyait zomidar, moronor bade jonnot. Alhamdulillah. Añára fohór gorí de ki loi? Añára fohór gorí de ki loi? Bái, mosturat. Ó ma boine, zara mosturator jomaatore no buzó, aijja buzí lo cúndor gorí. Mosturat no dile moloi sáb uddá fiça háibo. Mosturat no dile mani, mosturat mani ki? Bou thík no goille. Ó, suza hotá, zar bou bezal, kiyamotor maçor mazé zodi bouwe sakki de, añár zamai wazi accíl, añár zamai alem accíl, imam sáb, añáre thík no gore. Añáre, ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Wazi moloi sáb basi no faribo, imam sáb basi no faribo, muhaddes sáb basi no faribo, tobligor amir sáb óile basi no faribo, no faribo. Bouwe zodi asami de, bouwe zodi ki hoó? Zamai beggín thík accíl ni, kintu bou añáre honódin fusár no óilo de, fusár loito, tiya dilam, goijjós ki? Saluni aluni ká goijjós? Salon, bát fesal ká óilo, aluni ká óilo, góra kusaiya ká, mocúri en laká, hora duiya ká, tiya en laká goijjós, on laká goijjós, sibi no dos ká, bisi no dos ká, en ká goijjós, fottí zagattú ki dóre bouwor? Hoi, fottí zagattú ki dóre? Bouwor hosúri dóre. Bouwor ki dóre? Hosúri dóre. Abai, koboror mazé fusár no loibo. Bái, onora no maitto? Ki hoiyé de? Ona ar gán buzón na hotá. Aziya hoódde hotágan mone rafaile koborottú basiba. Tahajjud edún fora no foribo, ecerak ó fora no foribo. Dhoóñr boro buzurgo elóm ó fora no foribo. Nize yó bas, bouwore basa. Eddúle kafi. Bou fuaindóre hálore basa. Hé hísabe añárar górot beggín asé. Ki asé? Asé né nái? Nái? Añárar górot ki asé? Fohór goré, fohór no goré, beggín asé. Hó górot miswak asé? Ó musolmanor fua, elóm beci foijjós, fohór gorós, inca gorós. Tor bouwe ze agito za, dhila dóijje né saiyós né? Molana Tahir Jamil sáb Pakistanor fura duniyar elómor power house. Uzuror boyan añí céikkato fúinni, mobáilottú fúni, céikkato nilottú ni. Toki Usmani sáfori aile cókke lottai, híbar boyanottú fúinni. Zibá fura duniyar elomor gujja. Diyobon uddúa, híbattú mocuwara. Hákimul ummot tóiye sóiyi Cékul Islam, Toki Usmani sáb, damot barkatum. Héçe bútore aró boro boro ustad ól, Moulana Tarek Jomil sáb damot barkatum íbar boyanot eddin dhairek hoódde, ze maiyafua fahéna gorí baade, agi baade dhíla bebohár nogoré, híbar rañdá bara sóiyi noóibo. Rañdá bara sóiyi noóibo. Kiyá? Kiyá ín foraiyé dé? Añárar góror mazé bouwóttu mobáil di, bouwóre ki diyé? Mobáil di, bouwóre dami hoóllo di, bouwóre hamfúl di, bouwóre nottúl di, beggín di. Ó zamai, zaráttu bou asé, taráre hoóidde, bouwóre uggúa misúwak loi diyós, dhíla loi diyós, uggúa 30 tiya di ticúr fekét, nizaká di nofarós, ek mace 120 tiya laibó dé. Ek mace sairgúa ticúr fekét, eçé meçi teçi edún tuwa noforibó. Adá kezi ola masór dam. Góror mazé bouwóre dhíla dóre saiyós? Hoçé misúwak, hoçé dhíla, hoçé dostorhána. Bouwór fañssúa kerát uggúa thík nái. Hoçé din fusár loilam. Sura Fatiha thík asé né fusár loilam. Sura Lahab, Sura Kelak, Sura Folok, Sura Nas, fusár loilam thík asé né? Hozolottú thík asé? Hozolottú thík asé? Hé? Abazi ól, kiyamotor maçot keéngorí juwab diba? Hoódde añí beci duk gorí hábai, tor bouwór namás bul, ozu ba, ozu mala thík nái, ruku diya thík nái, sejida diya thík nái, fak nafak thík nái, tor bouwór namás no óiyo. Héngode tor bouwóre jahannamot dibo, bouwó hoibó de añár zamai dhoóñr buzurg accíl, añáre thík no goré. Diya asami. Keéngorí basiba? Keéngorí? Añí manúic ón, ebbe moloi sáb. Añár bouwe zodi hoó, añár zamai waáz goittó imam sáb, moloi sáb, kintu añáttu honódin fusár no óilo kerátor befare. Fusár no óilo ruku sejidar befare. Fusár no óilo uzur foroz sóuwan, gusól foroz sóuwan, toimum foroz sóuwan, wajib, sunnote muakkada, namaz kibábe báñge, ruza kibábe báñge. E honódin añáre mosala no cíka, fak nafak thík no accíl. Añí kessú no accíl, bara añí bara ham goijjí de, zamair hoóddu di, kurda du di, zamair hédmot goijjí, zamair fuain faillí. Allah hoibó de moloi sáb ikká, tor uore fiça. Hé tunot añáre ki hoibó? Fiça har uore? Añí basibar rasta táibo ná. Tui beggín goijjós, bou ibáke thík no gorós. Beggín goijjós. Beggín goijjós. Bouka thík no gorós. Bouka thík no gorós. Fusár loibo. Tui zodi beggín sinnile, añára bazarottún zodi mas kini, gulla mas kinne adá kezi, ki ki laibo, hattú fusár loi. Hóde thaiyón ano, kesa moris ano, deci baiyo, bahar fata. Faille ekkena tetoi ainno, horodo. Iín dile, añça gorí rañdile, kúb moza. Iín buzós, fañs dhoilla torhari diyóre, gulla mas saiyós, yián buijjíli, bouwóttu de fusár loili ki ki laibo, bazarot zair, ó afá. Fusár no lo? Afá, ki ki laibo? Añí bazarot zair. Noóile ofisot giyé, héntu noóile, afá, kissú lagbe? Hóde góror mazé tel furai, giya furai giyói, ki? Sini furai giyói. Aiccúmu furai giyói, mosolla furai giyói. Hóde aibar cómot mazé faille ekkán ham goijjó, ki aníba? Kesa moris ainno, bahar fata nái. Hóde ki laibo? Hóde aijja zodi faro uggúa maiththá mas ainno. Hóde maiththá mas ainnúm, kesa moris náki fuana? Fuana moris loi no háre. Faille deci baiyor loiba, bahar fata loiba. Ó bái, ó bodda. Hákku, bouwóttu fusár loili fún gorí, ki ki laibo? Gulla masor mazé bahar fata, kesa moris, deci baiyor mosolla. Honódin fusár loiyós né bouwóttun? Tor tobbo diya de thík asé né? Kulfu Allah thík asé né? Dua kunut thík asé né? Tor uzu bana thík asé né? Ruku saida thík asé né? Agiyóre fun dúwadde torika thík asé né? Gaa dúwas, gaa dúwa thík asé né? Gusól foroz sóuwan, ozur foroz sóuwan, toyammum foroz ki? Wajib fouwan, nomásor bútore baáre foroz sóuwan, súnnote muakkada ki? Bouwóttu fusár loiyónne, lettíŋot góle hon théng dos, niyolibar cót hon théng, lettíŋot góle dúwa honnúa foroz, baár óile honnúa foroz, gúmot dúwa, uçíbar cót dúwa. Ó afa, tui de boorot gíli hodo, garit uiththós né uiththí, garit dúwa ki? Hoóde, "Allahumma bismika amutu wa ahya." Híba né tuáñra garit uçíbar cót foró de, ói bóle. Ba garit dúwa niki? Toi gúmot zaibar cót no foró. Gúmot zaibar cót no. Zodi gúmot dúwa zodi garit fori félale, toi garit dúwa hoçé fora foribo? Bái, bouwóttu aiyé né? Bismillahi Allahumma. Subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Faille aró kessú zikir asé. Hom fokke ibá hoçiyar dúwa, garit uçíbar cót dúwa. Abar bouwór dháke uggúa asé dúwa, héçe asé. Onorár ki asé né? Ó, táile to alhamdulillah. Dam de no zabe goi. Hé bouwór dháke zaiba, kintu ham tamot zodi niyot goille, dúwa uggúa asé. Ki asé? Law anna ahadakum iza ata ahlahu. Tuáñra zettót mazé niyot goríba, bouwór dháke zai, milmilat goríba. Bismillah, qala, bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, faqudiya bainahuma waladun lam yadurruhu shay'a. Allar Rosule formaidde, bouwór dháke zehón zaiba, zodi zoba zanai halal, zodi milmilator niyot gorós, aziya milmilat goríyum, ó bodda, tuiyó for, afariyó for. Tuiyó for, afattúyó, no buzé, buijjó né onora? Boddattúyó fora foribó, afattúyó, dini zonottún. Hoóde huzur, añáttu nuaye bouwóttu basé, kual faittí. Hoóde fua hoówa, Allah dile sairgúa. Dua tuwa. Hoilé huzur besal. Bái guccá noiyó, hoiddin ore betalon né. Mosturat kiyólla diya foré, añí fore aiccúm ebar. Maiyafua mosturat mani bouwóre jahannamottú basa. Hare basa? Bou no basile tor guccí diyare fiça hábaibo. Tor guccí diyare fiça hábaibo. Imam sáborottú fiça hábaibo bouwe. Mone rakíba. Zettór waázi óibo goi, Molana Abdur Rohim sáb, Molana Kobir sáb, boro boro alem nai, waáz gorér bútore, Molana Zubair sáb, damot borkatum, tarár uddú hone hábaibo de fiça? Bouwe. Tor muhaddes accíl. Añár kintu ekkán honódin añár ki no goré? Fordar hotá no hoitó. Añár honódin foroz, nofol, wajib, haram, añáre kessú no cíka. Hétolla añí moga bikká accílam. Fiça huzuror uore solibó. Bái, guccá no óiyo. Hé hísabe Allah hétolla hoódde ahalore basa. Foóila hoódde tor gaare basa, dui lombor hoódde ahalore basa. Bouwore hontú basa? Jahannamottú basa. Foroz. Hoóde huzur deci gura báiyon. Hoóde huzur deci gura, rata gura, baralu, kesa moric, bahor fata, huzur añça óiye. Hore moza. Deci gura zodi baralu de, aró zodi rata gura, kesa moric báiyon, moza óibo né no óibo? Óiye né? Iín zodi háiyore neitte, hoóde huzur kintu dua nai. Ki nai? Gúmor dua yó thík nai. Neçar dua yó thík nai. Bouwor dua yó thík nai. Namaz ó thík nai. Foroda yó thík nai. E rata gurar fiça koborot. Rata gura háiyot de, héçe bahar fata de, kesa moric báiyon dile moza buzos. Koboror mazé ze iman sára aile fiça dibo, yián kene buzos? Dibo né no dibo? Bái, guccá bolla hoiyí de no, añár hotá, bout zone incán nozore sa. Koboror mazé nicá gurare jonnot dibo, modkur, gaza gure, tablet gurare jonnot dibo, incá olare jonnot no dibo. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zar bútore incá accíl, zoto boro elom dóro na keno, thíkana jahannam. Hoóde huzur gaza gurare dibo, hoóde nicá gúrore dibo, tablet gúrore dibo. Zodi touba goijjé, foroborti bála óigiyoi, Rosulor torika loi soille, ebbe bal manúic, toriyó jonnot. Alhamdulillah bolen. Iman loi zai faille. Ki loi? Iman. Koboror mazé fusár loibo de, fonná hoddúr foijjíli. Híyan fusár no loibo, man rabbuk. Iman asé ki na? Robor forisoy de. Añárar bútore tanatáni, híngsa, ekzone ekzone asé né nái? Hári asós? Ki asé tor? Ki asé ar? Honó ekzon kemp 5 or mazé tíyaiyóre hoó, data yián ar. Head mazire hoito. Bái, zodi ekhane head mazi táken, bolen, data amar. Kokhono biccác gori na, eta mittá. Data yó sorkaror. Sim card amar, kokhono hobe na, sorkaror. Telfala amar, eta yó hobe na. Telfala ar no, berai ar no, táki de, sát át edde 10 át zaga, yiáno ar no. Solor boska dedde, háli boska, ibá yó ar no. Boska liyai, no. Tuáñrare no hoó kessú din age? Toi botol ó liyai, boska yó liyai. Boska ni zano fore? Kessú tor no. Hoó de ar, ar óile loraka fore. Kene Zamtoli, kene Kutubalang, kene Bácansor, durat táa fore. Zaga hár thík asé. Hár thík asé. Ar kessú nai re fore, hásorote híngsa. Eto híngsa keno bái? E telfalor bútore híngsa adda hásorote gas golak di di de tel, dui tala tottar gór, gorur zak, mucór zak, zaga zomin beggín hárali, eçé óde óde honnán biyaram. Are sinon ni. Koborot fusár no loibo, eçé iín. Tottar gór accíl né, kessú accíl, iín fusár no loibo, koborot fusár loibo de, amol asé ki na, iman asé ki na? Asé ki na? Bái, zeddúr elomdar óbok goi, zeddúr fissaf óbok goi, hítattú aró manúic uba bála. Zibá amol hom goré, zibáye foros nomaz fore, Rosulor torikare sole, elom hom, kintu bekaram goré. Ki goré? Ar abbáy aró bifodot hóbor lo. Ki lo? Héçe bútore foóila cúrut asól ekeram, ek lombor ekeram, ar uggúa maincóre jahannamottú basa. Subhanallah. Tobuli gola dami keno? Héntu dami. Uggúa manúic raitbór ebadot goijjé, ar uggúa manúic fozoror nomaz, ecár nomaz fori gúm giyé, fozoror nomaz foijjé. Abar sob mazé uggúa nomaz no fore de banda. Buzá zai mosjidot ainné. Raitbór ebadot goijjé, íbar toré hon dami? Banda gúm giyé de íba dami. Kene? Zikirottu aró fikir dami. Subhanallah bole. Zikirottu aró fikir dami. Bái, hé hísabe onorár hañsé buzáitam sar, koboror mazé fusár no loibo. Cúna hodún accíl, tiya hodún accíl, hare zorfua, hare fua, hare zorfua, ói kiyá? Fanir táli kiyá? Are. Boi, boi, waz fún. Koboror hotá fún. Farle dua din gori koboror mazé fanor befare fusár no loibo, nizam mari. Ba guccá no óiyo. Amol nosto gori fela. Fan saba ar zone saita. Amol cec. Ba, zattú koboror monot asé, hono dino ki monot no táibo? Fan suari hoçé, hána hoçé, giya hoçé, sob somoi niyot hoçé táibo? Kiyór niyot? Hoikká? Koboror dhor hattú asé, hozonottú asé? Hé? Koboror dhor hattú asé? Allah añáráre sóiyi buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Koboror mazé fusár loibo de, Allah Kuranot ki hoiye? Ek lombor hoiye de, tor gaa yiánore basa, qu anfusakum. Córil yiánore jahannamottú basa. Dui lombor hoiye de, ahalore basa, wa ahlikum nara. Ahalore basa. Ahal mani ér bútore azi ekkán hoiye de, bouwore basa. Hare basa? Bouwore jahannamottú basabar daitto añár náki hóoror? Bái, juab do na, guccá óiyo onora. Añár zimma, zimma hóoror accíl de, abiyata táite. Zettó tañí biya goijjé, zimma hár? Añár zimma. Ó bái, onora hañsé théngot dóri massé, hondin fusár loi ratiya de górot aiccí. Ó bái, Kuran aijja hoddúr foijjós? Aññí to binna hamot gilam moi. Kuran ho fistá fori faijjó saijjó? Ó bóin, tin tosbí adai óiye né? Ó bóin, góror mazé aziya taalim soille né? Ho lombor foijjonto giyé? Ó bóin, aziya fura dinor mazé amol ki ki goijjós? Ki ki amol goijjós? Zikir ki goijjós? Kuran hoddúr foijjós? Ó bóin, tui boi, tor kerattún háziri de. Tui ozu bana, tor ozu thík asé né sai. Tui gaa dú, aññí sai, tor gaa dúa thík asé né? Sunnot torikar óil ki na? Tor ozu thík asé ki na? Ruku sejida de, tor ruku sejida sunnote mutabek óil ki na? Hondi fusár loilam. Hondi fusár loilam. Tinnúa, sairgúa, sattúa, doccúa fua óiye, hondi fusár loilam bouwore. Namazor befare, forodar befare. Ó bóin, tui hoor gaa dódde, hoor gua sunnotor torika óiye ki na? Saiyí né? Saiyí né? Añár bouwe eén gonzi gaa de, ze gonzi gaa dile Rosule hoiyé de lenda. Eén burhá gaa de, ze burhá gaa dile Rosule hoiyé de lenda. صنفان من أهل النار. Allar Rosule formaiye de, dui kisimor manúic jahannamot zaibo. Hon dui kisimor? Jahannamot de bout kisim zaibo. Hádis ibát to ede ho kisim? Dui kisimor manúic jahannamot zaibo, jahannambaci. Hér bútore ek kisim, ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Ek kisimor óilde maiyafua, كاسيات عاريات, hoor fini lenda táke de maiyafua. Hoor fini lenda táke de maiyafua. Maiyafua íba jonnotot no zaibo, no zaibo. Maiyafua íba jonnotor husbu udda no faibo. Ki udda no faibo? Cécottú hoiyé de, لا يدخلون الجنة ولا يجدون ريحها. Jonnotot no zaibo, no zaibo, jonnotor husbu udda no faibo. Nauzubillah bolen. Hon maiyafua zibá hoor fini ki táke? Lenda. Hodo hoor fini lenda mani no buzilam. Hozorote Cekul Islam, Hakimul Ummot, zibá Molana Toki Usmani sáb, damot borkatuhum, fura duniyar elomor fiftiri. Uzure bornona der, hádis ibár mazé tinnán hotá leikké. كاسيات عاريات. Hoor fini lenda, yián mani óre. Ibáye formadde, Rosule ki hoiyé? Hoor fini lenda maiyafua uba, ibár uzu no saiyo, ibár uzu saile zenar guná óibo. Ze maiyafua lenda táke, hodo uzur hoor fini lenda mani tin kisim, ho kisim? Monot táibo né? Hoor fini lenda ho kisim? ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Allar Rosule formadde, ó maiyafua, كاسيات عاريات, hoor fini lenda, maiyafua ibá hoor fini engole, ibá lenda. Hodo uzur hoor fini kene lenda? Tin kisimor maiyafua. Hér bútore ek lombor, ó maiyafua, zibáye en hoor gaa de, ze hoor finile baáttu tái bútoror gaa dahá za, fatol hoor. Ki hoor? En hoor gaa diye, hooror bútottu táiyore goddana dahá zar. Matá hoor ekkán diye de ki dahá zar? Goddana, théngottúr, fet, beggín dahá za, baáttu tái ki dahá za? Hoor dahá za, héilla hoor gaa diye dóile, كاسيات عاريات, maiyafua ibá hoor gaa diye no hoiyo, maiyafua ibá lenda, lenda híbar uzu no saiyo. Nauzubillah bolen. Dui lombor mazé, ونساء كاسيات عاريات. Ó maiyafua ibá hoor fini lenda, hoor fini lenda, maiyafua ibár uzu no saiyo. Zenar guná óibo, hodo uzur honna. Dui lombor mazé, ó maiyafua, zibáye en hoor gaa de, ek dhak gurile ar ek dhak dahá za. Ek dhak gurile ar ek dhak dahá za. Asé né nai? Haça haça hoor gaa de. Hodo uzure haça hoor mani no buzilam. Haça hoor mani no buzilam. En hoor, en loiya. Duwa dahá za. Gonzi hoddúr? Hoor silai de hoddúr? Eddúra ki dahá za? Duwa dahá za. Ibá lenda. Nombor 2, hoor silaiye de, hondilla, ar gonzi dikkó né tuáñra? Gonzi dikkó né? Hoor silaiye de hondilla, gola ettór gorí diye, sinar god dahá za. Ainno goijjó. Sína uddúa dahá za, gola dhoóñr gorí diyóre, hélla gorí hoor sílaiye dé óile, híba hoor finí lenda. Hoor finí lenda, maiyafua íba hoor gaat diyé noóiya, maiyafua íba lenda. Tolfet dahá za, hélla nái. Mani mutamuti eén hoor gaat diyé, zibár ki dahá za? Ar dhákottu gaa dahá za, íbare tuáñra hoor gaat diyé noóiyo, kasiyatun ariyat, maiyafua íba lenda. Hoóde huzur, hoóde añár góror mazé aññí noniyóri, tor góror mazé bái asé, baf asé, diyor asé, hoor asé, híinor muúntun sína dahá zaibo? Duwá dahái faribí? Denne note? Dahái faribí? ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Háñti finí honíkkare dahái nofaribí, jayes nái, faribí, إلا لبعولتهن. Sura Nuror mazé hoódiyé, zamaire dahái faribí, addenna hoor gaat di, zeilla mone hoó endilla uidda gaat di hare. Zamaire faribí dé, ar honíkkare nofaribí. ونساء كاسيات عاريات. Hoor finí lenda maiyafua uba. Ek lombor mazé fatol hoor gaat de, baáttu dé gaa dahá za. Dui lombor mazé addenna hoor gaat de. Edda gurile aredda dahá za, íba hoor finí lenda. Maiyafua íbare hoor gaat diyé noóiyo, íba lenda. Tin lombor, maiyafua uba hoor finí lenda, híbare hoor gaat diyé noóiyo. Hoóde huzur honna, zibáye eén hoor gaat de, ze hoor gaat di baade, eén gonzi, eén forok, eén hoor, eén burha, ze hoor gaat dile, baáttu dai ottá honnát ki asé? Bái, hoó foribó né? Hé? Eén hoor gaat diyé, eén gonzi, thaith, thaith hoor. Ki hoor? Morotfuallá dó jayes nái, thaith hoor gaat dó. Eén hoor gaat diyé, eén gonzi, ze gonzittú tolfet honnát, sína honnát, duwá honnát dahá za. Maiyafua íba hoor gaat diyé noóiyo, maiyafua íba lenda. Maiyafua íba lenda. Eén burhá gaat diyé, ze burhá gaat di baade fisóttu gura girá maijjé, sínar gaa sína honnát dahá zar, duwá hottó dahá zar, átor baiyala burhá gaat di baade eén guri dhariké thaith. Burhár ottú ki? Onora dehón né? Ya, éilla ya. Hondilla? Burhár át endilla. Éilla thaith. Nái? Entú endilla gorí thaith gorí diyé, sína dahá zar, honnát hoddúrot, tolfet dahá zar, hoddúrot, fisóttun mangul oddó dahá zar, hoddúrot, duwá dahá zar, mutamuti híbar gaa honnát ki asé, beggín ot gorí fare, héilla thaith hoor gaat diyé dóre. Kasiyatun ariyat, maiyafua íba lenda, maiyafua íba lenda, maiyafua íba lenda, híbar uzu nosaiyó. Aññí hoódde no Rosule. ونساء كاسيات عاريات. Maiyafua íba hoor finde noóiyo. E tin kisimor hoor gaat diyé dóre. Íbare hoor gaat diyé, íba uidda, íba lenda, íba lenda. Híbar uzu sailé zenar gún óibo. Híba yó zenakar. Ar zonoré dawot doiya. مميلات مائلات. Híba nize yó ki goróya? Guná goróya. Ar, buijjó né? Ar zonoré ikká zoiya, ar zonoré dawot doiya. Zibáttu Allar dhor asé, honódine hélla hoor gaat nodibó. Kiyá? Añár iín gaa dahá zaibó. Zibár bútore hélla thaith hoor gaat di rastat niyóle, diyoror muúntu, bacuror muúntu, hoóror muúntu, dhákor maincór muúntu, hélla hoor gaat di niyóille dóre, buzá giyé dé maiyafua íbar niyot hóraf. Íbar niyot hóraf, íbar gaa daháibolla niyóille, íba zenakar maiyafua íba nosaiyó. Nauzubillah bole. Hé hísabe, híin hosúri har? Bouwor. Bodda tará kessú nohóka. Bouwor. Bodda, tui hoçé gili? Bouwor burhá gaat di niyóledde rasta. Faijja tiya deikké tor sok hoçé gil? Betar iín hoçé gil? Afá, tui bele hoçé zodde? Hóde amáre re babattú ocúk. Tobare soónnan jayes asé, thík asé. Tui e burhá ze gaat dili, tor burhá ibáttun beggín dahá zar. Tor sína dahá zar, fet dahá zar, duwá dahá zar, mangula loreddín de dahá zar bazi. Aññí dekír, maincé dekíle de biçí nozor félaibo. Hóde ocubida ki? Toré hoói diri doiyus. Guccá noóiyo. Ze beçiye hélla hoor gaat di niyóle, Genzi gat diyóre beggúnor muúntu zamaiye saái táke, talla jonnot háram. Tin kisímor maincóre ki no dibo? Jonnot háram. Éçe bútore tin lombor doiyus. Héçe bútore, bái, házar maincé dehér, aññí zeénna dekír bouwor burhá íba maincé no dehé. Guná no óibo? Guná ek lombor háttun óibo? Zamaittún, dui lombor óibo de bouwóttun. Héçe zetó zone morotfuainde deikké, dekí baade nozor hóraf gorí saiyé, híinor guná beçir amalnamat uiththé beçar. Zodi abiyát ódde óile bafor, báiyor daitto, hár daitto? Uggúa maiyafuaye sair zonoré kiyamotor maçor mazé jahannamot nizabálla cúfaric goríbo. Uggúa maiyafuaye hozonoré? Ek lombor baf, dui lombor bái, tin lombor zamai, sair lombor hóor. Ek lombor baf, dui lombor bái, tin lombor zamai, sair lombor hóor. Ín basi no faribó. Añár zamaiye mana no goré, salun aluni, bát fesal, fiça dito, alanala ham goille mana no goitto, gonzi burhá bou, añár zamaiye gat dito ejazot diye. Óde Allah har gosúri, hóde fiça zamair sair bari, tor dui bari. Hóde ín one no hone hoibo. Allah Kuranot toiye 68 nombor ayat, Sura Ahzab. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Zamaire sair bari de. Hobari. Ó Allah, añáre jahannam ho bosór? Toré 10 bosór jahannam, tóile tor zamaire 20 bosór. Hone hoibo de bouwe, añár zamaire 20 bosór de, cúddor fua, ze fualla namaz fori no faros, ze fualla azan furile mosjidot zai no faros, fua, zi, fuzzi ain hoi hoiyóre, zinolla, hoçé namaz, hoçé azan, hoçé dawotor mehennot, hoçé zimmadari, fiddili de, hé fuzzi ain de cúfaric goríbo babare de, jahannam. Bou hoibo zamaire de, ite beggún thík accíl, añáráre honodin jahannamottú basabar ki no goré. Ó bazi ól, halali thiañ, zará duk gorí hár, volunteer ham goré, lobonor math gorór, dán haçor, ruwa ruwor, bañc haçor, kétir ham gorór, zará letrin saf gorór, zedún duk gorór, gulami gorór, halali thiañ. Ki thiañ? Hostor thiañ, bái, borkot asé. Hóde húzur 200 thiañ faide dine, mace 6000, borkot tabi 6 lak thiañ. Subhanallah. Hé thiañ hín ze fuzzi aindóre hábor, kintu fuzzi ain gunóre isab gor. Bouwa háiyore namaz fore né sa? Bouwa forodar sole né sa? Hén dukkór thiañ hamaiyore. Hóde húzur, añár bou hala, añár bou sega nai, añár bou rong hom, añár bou húzur baçi, añár bou fedara. Bou zodi hala ó, fedara ó, bou zodi niroc ó, sega no dá, bou ibáre honikkáre no dás, honikkáre no dás. Kiyá? Bou ibáttún boro boro alem, boro boro amir sáb, boro boro Allahwala, tor mazaror boro amir sáb bair óibo. Subhanallah. Monnamar Moulana Soidul Amin sáb rahmatullah alaih, Gorohalir muhaddes sáb Moulana Abdus Subhan sáb, Mingrizir fir sáb, boro boro muhaddes alem, Allahwala, tor hala bou íbar feçottú bair goríbo Allah, bou íbare gúri rak. Kiyá? Allah sega sai, rong sai, ore dindar fua de de no. Ki de de no? Ki sai dibo de no? Bou yó cúndor, zamai yó cúndor. Zamai yó elomdar, bou yó elomdar. Háde guilla mas, datila mas, deci kura, iPhone mobile bebohár gore, sairgúa fua yó beggín beadob. Asé né nai? Uggúa yó thík nai. TikTok sola azanor thaimot. Kintu zamai yó hala, zamai zikká bou goi, bou yó hala, bou cúndor nai. Fonná yó nai, bou bal manúic. Ki manúic? Hoda gorib foijjí, fonná fora no fare. Bouwottu rong ó hom, hala. Bou beci cúndor no. Ek zura ham fúlo nai bouwottún. Nottún diye dibo dó, hozzo gorí diye, mohórana yó beci hábalaiyé. Kessú nai, gorib foijjí, volunteer ham gore, zamai yó bal, bou yó bal. Bái, añí no dóijjo, insa gorí hoiddé no. Zamai yó duk gorí há, bouwottu yó kessú nai, rong ó nai. Héçe bútottún Kurani háfez, héçe bútottún Allahwala, fir sáb buzurgo bair gorí diye Allah. Subhanallah bole. Asé né nai? Imam sábor baf beggín alem, añár baf de bal. Hé? No mato ká? Boro boro alem zedún asé, inor baf beggín alem. Lobonor mat gore, dán haçe, fua imam sáb, fua boro alem fir sáb. Hár karone? Ó bái, bou hala óliyo, thiyór óliyo, gorif zí óliyo, bouwar fet thík asé de, sína thík asé de tola, hé sínattu dud hái, fet íbat accíl de tola Allah dindar banaiyé de. Alhamdulillah bolo. Zar bou dindar, te óilde zomidar. Hamful nái, ekzonottú hamful asé, cúna candi asé, rong asé, sega asé, faijja thiya ye dehe, bouwa beforoda, raitto óile maramari de, bouware uttor mikká tóile bou tohón mikká zagói. Asé né nái? Raitbór hoijja de. Hombolottú niyoli dúñdde. Hoóde tui guilla mas di háiye de. Guilla mas keén goittí tui? Guilla mas di háile cánti faiba? Cúna asé huzur, añára thík ól. Torottor fára hoilé nái eri. Zar góror mazé cúna cani nái, hamful nái, oula mas di há, fuana mas di, mula cák di há, bou bou hala, kintu muhábbot asé. Zamar biyadobi nogoré, zamai zetún nuaiyé etún boói táke nahái. Zamai zodi házir ná nuailé, mobáilot thiañ no táile, góre góre zai fún goré. Añár bái, tuáñr boddaré dhoggúa fún goró na. Tuáñr boddaré dhoggúa ki goró na? Fún goró na. Hén hoói zamailla hañdé. Zamai niwoli zailé TikTokor gan nosá. Zamai duk goittó giyé, ze maiyafua TikTokor gan nosá, YouTubeor gan nosá, ala nela gan, nas gan nosaiyóre, nomás foré, Kuran foré, zikir goré, hár thaimor mazé zamailla dua goré. Kintu rong nái, sega nái. Zamai, bouwattu ki nái? Cúndor hom. Gorif zí. Kintu hálla dua goré, zamai zeéñtte baár kúla hamot zagói, TikTokor gan nosá. Mobáilot guná nogoré, sob somoi fuainnúnore fonná fora. Górot buwá goré, alif lam fora, siyara fora. Zodi forai nofailleyó, maye nozaníleyó, fuaindóre súale boóita. Muúntu diyóre, ó fuziye, tuáñr bafe bicí duk goríyoré hábar de tuáñráre. Gáimor fuça zalgói. Ó fut, hédin noiyé fiça diyé tor baforé fotót. Dhahaite fiçe, maincé fiçe. Ó fut, thiañ ze ané, maincór suar hái. Boóut báiyain asé eçé sáta feça diya. Duare duare ki feça? Nohó. Afá sáta asé né, moila asé né? Nohó. Nái, onorá kemfor mazé sáta feça dódun garí loi nuaiyé? Nái. Hára abar de ín loi. Héçe fuaindór gú uddá de féle. Hosora. Leçer feçer macíkor horúdde hoçé de. Hítare. Híte hítare kuccól háiye din, turunzo háiye din. Hosora mosora kuñsaiyóre baltit diyé, íte baltir mazé bóriyóre, maincór hosora fuaindór gú beggín saf goríyoré, házinna górot aiyé. Hára hábar de, bou fuain. Bou fuain TikTokor gan sola. Tor dol fára goillé ar nái. Ó bái, ó maiyafua, ze zamaiye dina dinbór foror gulami goré, dán haçer duar rodor goromot saitó za burá gát di. Tor zamaiye ze thiañ ané házinna 400 thiañ ainné, hóde se motoré ham goré de añár zamai, saitó za. Mosalla mariyóre feruga matá loi hotalot uçé. Héçe betel óile suar mare kondhakthare. Hozone fiça de. Hozone fiça de. CNG loi nuaiyé Thennafottún. Trakor salor uore, pikafor salor uore aiyé en cítot. Kiyá? Hóde huzur CNG loi 50 thiañ loi féle de tolla, 20 thiañ di aiyé de. Hára hábar de fuaindóre. Hédun duk goríyoré, duñjja bát háite óile hótelot no há. Kelar de somuza hái, adá zok faní há, saar duanot boi. 20 thiañr nasta há. Hótelot bát no há, hára hábaibolla. 100 thiañ zaiboi, fuaindóre hábaibolla. Házinna aibár cót, ó fuaindólla nasta, bouwólla fiyazu. Aníyoré, hé dunor mazé en duk goríyoré gáimor fuça félai, roidor matár goromot giyói, ek lombor gorom, ek lombor gorome maijjé roidor, dui lombor maijjé dánor gorom. Dán háçile gorom howán fa, dánor gorom alada, aññí dán háçi, aññí zani. Ói, 800 thiañ dóri háçi nái dán. Uzur de tolla, añáre 100 thiañ beci diyé. Aññí cuçar de fanna háitam to. Buijjó né, etolla añáre 100 thiañ beci diyé. Hóde uzur óine 17 din háçi lagatar. Hóde uzur ham tam goró bolla, ehóno dui boska soli fari. Onorá ze 100 diyó, háli górot nizai mui. Aññí zodi Kutubalam bazarot nizai fari, hañdóle dui boska añáre di féla foribó. Hé dur dure nizai di abar firaile guná loibo. Ehóno fari, alhamdulillah. Kiyá? Duk gorí háile guná asé? Mouloire fiçibó, hé, tui madarasa mosjid no dehós? Tui no dehós, madarasa kiyá no goros, mosjid kiyá no goros, hén no hoibó, halali háiyor né moloi sáb, hén hoibó de. Hén hoibó de. Alhamdulillah, háramit no zai ehóno. Fuaindóre za hábai, halali hábaibolla cesta gorí. Halal hábaibolla ki gorí? Cesta gorí ehóno. Bái, yián buzáitam sar. Ó maa boináin, zamai de házir né aiccé, zamai de házir né aiccé, gaimor fuça, rode furi hala, gaimor fuça zori zar balu batat, nakor mazé balu, agagura rodor gorom, házir né meçi cuçi aiccé de thaimot, hétunor mazé bouwor hañsé ai foóñiccé goi. Bouwore hétunor mazé bouwore dorozar dikké, háçe dikké, besarattú ocánti búl laiggé. Roidor gorom, dam háçi ruarui, sementor ham gorí, volunteer ham gorí hoçé aiccé, górot aiccé de hétunot bouwe hoçé dorozat. Aiyóre thánda fanir mazé lemu roc di, sini diyóre, hoóñsi diyóre corbot banai diyé, zamai aiccé mottor agottún, toratori zamaire, hé duror mazé toóile ale mugán fusí diyé, fore, hóde ekká mu dúi, fore dúi osubida nai. Añár zamai zodi meçi cuçi óile yó Allah sombot, subhanallah bole. Ó maiyafua, no zanos? Bálobacá bana hom bolon no gore de, bálobacá bana aññí dahá di abar. Zamai ede thaimot, age zamaire mugán fusí di corbot de, age ibá hoó. Hái baade zamair forannán thánda óiye, tuñí siyarot boiyó, hoçé boiyó? Zamaire gusól hánat oçé oçé no durais. Óra no giyói, zamaire siyarot bocá di, tole gála búa diyóre, cíkkalot dóle gorom faní de, goromot dóle thánda faní di, siyarot búa gorai, tolottú gála búa diyóre, théngun dholi dholi dúi de. Hétunor mazé zamaittú háñcani aibó né no aibó? No mato ká, age ki diyé corbot, za fari eri. Faille dhingu thingu zodi bouwottu thiañ táile aní diba deri. Aníyore. Hóde tui beçi dhingu ainte thiañ hoçé faiyós? Hóde hóde tuáñttu sur goijjí deri. Zamaittú sur gorí zamaire hába. Betele kutele no goris kani. Sabot tabot beiccé, thiañ dhola goijjé, zamaittú gas dóritte, zamai hamot zani farer, abar niyalai de. Guná no óibo. Kintu zamaire hoó, iín óde óde aññí beicí tuáñlla. Honíkkare cúddor bafor uddúa paracetamol loi di no faribi, zamair thiañ loi, jaiz nai. Ki na? Hóde baba aiccé, añár bouwe hoódde. Ki hoódde? Hóde zilafi loito bóle. Tor thiañ dese na? Hóde tuñí waz goró. Aññí fúinni. Ki fúinnos? Añár waz ó sá maze maze bou añáriba. Ki fúinnos? Zamaire sára babare kura zoraile jaiz nai. Tor zilafi dile de aró beza. Osubida nai, mamure thiañ 500 de. Añár dilo kúci óilo, bouwor dilo kúci óilo, uá dito de 200, yá faiye 500, hóoro kúci óilo, subhanallah bole. Ó maa boináin, zamaire hoiyóre de. Guná no óibo, guná no óibo. Ki hoiyé de? Zamai aiccé de thaimor mazé, tolottú gála búa diyóre thénduwai de, zamaire mu fusí de córbot hába, yar fore toratori bicánot nizai, bát de, ki de? Bát de, bát di baade bou salon de hone aijjó no rane, ainné de bazarin ranite deri. Hóde beçi bát dua ki di háiyo ranse na, fore tuñí duñjja bát no hoó aññí zani, tuáñr tol fet. Fet ki óigiyoi, háli óigiyoi, age hoó, cák ore bóle hormi cák ore, cíkkal óile mular cák, tel diyóre, rucón diyóre rainné, kesa moris di zamair muúntu diyé. Zamair muúntu diyé, hétunor mazé muúntu di baade, zamaire ki gor? Lus somman gor. Zamai hoódde cák hoçé faiyós? Thiañ 20 thiañ accíl, ílla ki anni? Cák anni, kesa moris di. Bouwor zamair muúntu de, har muúntu de? Zamair muúntu de, mon hóraf no gorí. Hétunor mazé zodi bouwor uzu sai zai, yar fore hábai, yar fore ran. Ki gor? Randa bara gor, randa bara gor ódde óile, randa bara gorí baade, yar fore hoó bát háiba né? Cák di háiye de fet boijje, ecár nomaz fori zamai aiccé, ai baade zamai no hoibar age sibi de. Subhanallah bolen. Suwab dabol fabi. Suwab dabol fabi. Zamaire no, zamaiye no hoó, hoó sára ki de? Sibi de. Hóranot dóile bisi de. Honda gottí bisi ói, bisi ói sibi de. Bahám dholi de. Hédmot gor. Ki gor? Hédmot gor. E zamai íte duk goillé yó duk táibo né? Táibo ná? Fore aigiyé dine din bór dán háitte ruwa ruwi íte lobonor math goijjé, foror gulami, bouwor hálot deki ki óiye? Fore aigiyé, yaka, házir ná aiyé de thaimot, bouwore dham maijjé, "Óri Rofika, hoçé re?" Hóde, "Así eçé dañcor dóilla goró." Diyé miskol uggúa foila cúrut. Hóde ki hoódde? Tor beçi ki hoódde mani, ere luça tuça hoó, ekka faní aní dese na. Hóde kettali óiya. Uggúa ere durer ar uggúa kulo. Tuáñr tora ham eçé attú hom niki? Sairgúa gosá di giyé goi fua. Ó de hóde kual faitte. Mammaye giyé goi di. Moriyóre, ar cánti nai. Hóde cánti hoçé faiba? Tuáñre bazar ainto hoilam. Hontú aiyédde? Háli lari lari. No. Ain no de zora wa baire hoidiri. Yá itattú guccá keén uribo lage? Hontú aiyédde? Etú ma de háil laga. Hare afsus. Híte hoódde, añáre thiañ no de, 3 din baade dibo de bóle hábor thiañ. Ói, bara tuáñre no de de. Hén hoói, hoçé gorom faní, hoçé corbot, hoçé ki, nam muke kuaror mazé jahannamor hóbor aiccé fán gorí táikke. Besara, hoçé cánti, cánti asé né? Cánti asé né? Ek ocánti baikka thiañ, thiañ no fam gorí. Dui lombor ocánti fet háli, duk gorí ai baade, zamai bouwor cehera gán hala. Mukor zuban cánti nai. Ó maiyafua, hé durot zodi zamai mara giyé de óile, monot hoctó fai, tor thíkana jahannam. Nauzubillah bole. Hóde añár zamai bal, gaza kuro, mod kuro, bal óile yó tor thíkana jahannam. أي امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze maiyafua zamai razi, mori zargói de thaimot, Allah hoódde, "Ó maiyafua, tui jonnoti." Alhamdulillah bolen. Ze maiyafua dua goré, ki goré? Dua goré, héçe zodi zamailla dua no goré de óile, dua kobul óibo de cóndo óibo bóle. Tor duat beza. Ze túrot át tulot, hé túrot halla dua gor. Zamailla dua gor. Ó Allah, tui añár zamaire hedayot de, namazi banai de, Rosulor torika wala banai de, sallallahu alaihi wasallam. Tahajjud wala banai de, tin cilla wala banai de. Ó Allah, bifod afod hefazot gor. Halla dua gor. Zamailla dua gor. Yián halla hoó. Halla hoó. Maiyafuaindólla hoó. Kiyá? Zamai maiyafuaindólla president. Zamai maiyafuaindólla president. Raza. Allah Rosule formaiye, Allah baade honíkkare sejida diya foitto, hare diya foitto, maiyafuaindóttu zamaire. Subhanallah bolo. Ó maa boine, añí tuáñrare hone ges maitto aiccí de no. Hóde húzur, zamair naformani goille ki óibo? Ó bái boin, ze góror mazé maa bezal, zi bezal, fuaye bezal. Ze góror mazé maa bála, fua bála, zi bála. Ze góror maa bála óile zi bála, fuaye bála. Ze góror mazé zamai bou hoijja de, ze maiyafuaye zamair naformani goré, ocánti goré, zamair beyadobi goré, zamair mon háraf goré, hítaró zer fua arek górot biya dile híbaye mon háraf goríbo, zamair kodor no goríbo. Cíkka háttun? Mattún. Háttun cíkka? Maye tui tai bebohár goré, galali goré, zer fuaye cíkka no cíke. Adá raitta maramari de, zer fuaye cíkka no cíke. Cíkka no cíke. Añár gótona añár góror. Añár góror hoiddé. Zer fua madarasáttu aiccé, añár zer fua juan óiye. Hoótte juan óiye, cóñço. Juan óibar agor gótona. Zer fuare hoódde, "Ózi, añáttu gom no lar, ho, bicá de goi, tor abba aibó." Bicá dite íba baluc duwa diye. Zer fuaye howa diye, añára bammar bicánor maye añáre hoiyé de, añár zer fuare añár góror hotá hoiddé. Zer fuaye howa diye, baluc diye duwa, hombol diye duwa. Maa hotún baade giyé kamarat. Ózi, eilla gorí ká diyós? Amma, onone añáre bicán bizaito hoiyé de. Ózi, baluc ká duwa diyós? Abballa uggúa, onolla uggúa. Maye hoódde añár zer fuare, añár bouwe, guná óibo ózi. Kiyá ma? Baluc duwa óile tor Allaye añáre maribó. Kiyá maribó de? Tor abba loi añí loi balut duwó no faribó. Amá hone hoiyé? Allaye hoiyé dé. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé. Héen hoiyé bar, maye zer fore cíkaiyé dé, ó ziyán ella gorí dis. Hon ella gorí? Hombol dinuware maye deháiye, tak gorí félaiye. Añí dehái. Tuáñra hombol deháiye né? Guccá no óiyo né háli? Hombol dehái tuáñrare. Ibá yó hombol. Ibá yó hombol. Duwó dóre, dinuwá óre, dinuwá óre. Hombol uggúa, baluc uggúa. Ibá yó baluc, ibá yó baluc, duwá no laibo. Uggúa hé, baluc uggúa, hombol duwá óile tak. Yián óile Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zibon. Subhanallah bolen. Añár zer fore hone cíkaiyé dé? Buáñri báiye. Honnúaye? Buáñri báiye. Añár zer fua nize hoódde, ar din. Añí nize, añár hane no fúnileyó maye fúinne. Hone fúinne? Hone fúinne? Maye fúinne. Hoódde añáttu amma loi, abba loi re, honó din síra no neçe. Hone hoiyé dé? Zer fuaye haré hoiyé dé? Añár uggúa dadi, dhoómma, añár uggúa dhoómma óiye zer fuar dadi, hár dadi? Añár dhoómma óile zer fuar ki? Dadi. Óde dadi, héçe berati giyé bóle. Óde dada ká uçé neçe, óde tor dada héçe neçe na, añí héçe neçi dé. Guná óibo, kiyá? Añáttu amma loi abba loi re síra no neçe. Hone hoiyé dé? Zer fua añári bái haré hoódde. Añár zeçáre, sazire hoódde, kiyá? Ammaye hoiyé dé guná óibo bóle. Añí honódin no dekí, abba loi amma loi baluc uggúa neçe dé. Hombol tinnúa óile uddúa, tak gorí ore gúnza dé. Amma loi abba loi mocóri uggúa, baluc uggúa, dadi onottú guná óibo, dadare síra baluc diyó dé tolla. Hone hoiyé? Ammaye hoiyé dé. Hín ar din añár górot aiccé dé, añár dhoómmaye, añár bouwor hóri, hár hóri, añár dhoómma óile añár bouwor ki? Hóri. Hóde etolla na, añár kamera dekké tamacá. Mocóri dháikki dé, dekké etolla na. Añár natiye hoiyé dé, hóde añáre biçí tecarar. Hár hóde? Bouwore. Hóde biçí añáre Zoinabe tecarar. Zoinabe ki hoiyé, dhoómma? Hóde hoiyé dé, dadi tottú guná óibo, onottún síra gorí ore dadare neçaiyó dé, hombol dóba diyó dé. Kiyá? Ammaye no gúnza. Yián buzái dé añár góror kissá hoiyé dé no. Añár zer fua, añár góror zindegi dekké no dé. No mato ká? Ó holizar maa boinain, añí bála, añár bou bála hoiyé dé no. Añár góror zindegi añár zer fua dekké, cóñço óite juwan foijjonto. Añár mocóri, añár hombol, añár maa bafor zindegi, zehétu zer fua dekké, añár zer fua zodi hoór górot za, zamail loi zodi zindegi gorí 11 fua, baluc foron no goríbo, no goríbo. Hone cíkaiye? Añár zer fuare maye cíkaiye. Ó ze, tor zamaye tore mari zodi kual fári fela, siri fela, bisar fore baluc foron no goríbi. Ratiya tor zamai zodi guccá gorí baannar neçe, noóile tor zamai dháke zagibo, noóile fot dóri tor dháke loi aníbi. Bicán forok no goríbi. Hétolla maa bála, zi bála. Bái, guccá no, onora hono. Guccá no, háñci bála hoódde no, añárar zindigi kucíyalot dói. Hétolla añárar zer fua, hoór górot zaire emmain no óiyo, siyasi ofisot bisar. Kiyá? Zamaire dháke bolot goru. Zamaire tuita bebohár gore. Honókkar matamati óile bicán forok ói giyói. Háttun dikké? Mattún. Ó maa boinain, maa óilde beggínor fiftiri. Maa óilde beggínor fiftiri. Añáre hoó, añár maáre hoó de, añár zer fuaye nize, añár góror hotá hoódde, tuáñrar hotá óile aib dóriba. Tuáñrar hotá óile, dada, tui kiyá dadire doli no dos honódin? Haré doli no dos bóle? Hé zanattú aiyé mazé baiddam. Hóde kiyá? Tor dadi doli no zane? Hóde kiyá? Dadiye hóde fiçottú lotta niki? Hóde tor dadi hóde aijó buró óiye niki? Hóde kiyá? Amma buró óiye niki? Abbaye de ammaré doli de. Bái, guccá no óiyo, maa boinain, yiánolla hoódde, honnanolla. Honnanolla, ze góror mazé, ze góror mazé maye bafore fiç doli de, maye bafore hédmot gore, Bafe maáre hédmot goré, hé zer fuaye hóor górot zailé zamair ki goríbo? Zamair ki goríbo? Híba biyadobi no deké, honnín goríbo? Hédmot goríbo, biyadobi no goríbo. Ze góror mazé maye bafor ejazot sára bor górot no za, melat no za, hé góror mazé zer fuaye zamair ejazot sára hoçé no zaibo. Zeçé eçé no zaibo. Ze góror mazé zamair loi tui tai, ala nala beteilla tui teilla bebohár goré, ratiya hoijja de dinot de, hítare zer fua cíkke, hóor górot zailé hoçé bebohár goríbo? Zamaire yó gulamor dóilla bebohár goríbo. Ó maa boináin, tuáñra óila de fuaindor fíftiri, jonnotor fíftiri, tuáñra óila de fura fuaindor micín, fura dindarir micín. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Subhanallah bolo. Duniyar zoto sommot, iínottú aró dami sommot, za asé iín beggín sommot, iín beggín zodi ek dhákottu de, uggúa dindar maiyafua zodi ek dhákottu de, híinottú aró maiyafua bári óibo. Alhamdulillah bolo. Dindar maiyafua ze górot asé, tar héttor zomidar ar nái. Subhanallah bolo. Hon maiyafua? Dindar maiyafua ze górot asé, hítar héttor dami manúic ar nái. Subhanallah bolo. Bái, asé né nái? Binna górot zaibar cót bouwore dehé de Kuran forer, zargói diya ki dehé? Binna hamot zaibar cót bouwe ki fore? Zamaire bidai diyóre, zamaire ki de? Bidai de, musafa gore. Ki gore? Ze maiyafua zamai hamot za, ó maa boináin, zamai zeddúrot hamot za, aibó de biccác asé né? No mato ká? Zamai binna hamot giyói, asórottú hóbor aiccé de, thánda fori uçínottú naddiyóre gari mara giyé. Nile eksiden ói mara giyé. Folana zagar mazé mara giyé. Zamai firi aibó de hóbor asé né? Lac ói zaibói. Hétolla ó maa boináin, zamai zodi binna hamot za, sóorit za, duanot za, ketit za, zeçé zaibo zouk, zamaittú maf sa, ó adoror zamai amar. Tuñí zorgói, rati añí tuáñr fore aiccílam, hono karone bul óile maf sai. Añár zibonor za bul óiye maf sai, hazir nái bade biccác nái, faisala háratot. Hái, faisala háratot. Háratot. Allar átot. Hétolla ek minitó biccác nái. Ek minitó biccác nái. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zettót mazé Azrail foóñsibo, ek minit fissá muúmikká no dibó, duanottú górot aibar cúzuk no dibó. Ó maa boináin, zamaittú maf saiba. Tuñí zorgói, ratiya tuáñr fore aiccílam. Óito fare, tuñí añáre tuaila, añí gúmot aiccílam. Óito fare, honó dhákottún bul óiye maf gorí do. Dui lombor mazé añár háyator bul óile maf gorí do, za tuáñr loi zindigi. Tin lombor, zodi faro, fañs ottó nomaz san daimi foijjó, zeçé zaiba zo. Fañs ottó nomaz san fori felaiyó, hamor mazé. Ó maa boináin, yián hoiba, arekkán zodi faro, zamair loi zaibar cót aza-azi goró, fuainde no dehé fali di. Héçe hodún fuain asé de, buddí ola. Íne buddí aza-azi goillé, ammale ammale, kúci to cé gó abar. Íte gura to no hoiba, íba gura. Hétolla fuaindor muntu no, alada kamarat. Ó maa boináin, zaibar cót mazé zamair loi ki gor? Faille aza-azi goré, zamaire bidai di. Yián óile cántir zindigi. Cúna cáni no laibo, dami mobail no laibo, Kanada, Malaysia, fuain no laibo. Ze góror mazé Rosulor torika asé, gór yián jonnotor gór. Subhanallah bolo. Kiyór gór? Jonnotor gór. Kiyór gór? Jonnotor gór. Dui lombor mazé zamai zodi hazinna górot aiyé de óile, ki aiyé de óile? Hazinna firi aiyé de óile, zamai aní farok, no farok, aintó óiye de, guilla mas, kural mas, oula mas, datila mas, hazinna zamai ainné de, ebbuna mula cák. Noóile hormi cák, noóile ki cák? Hormi cák loi górot aiccé. Tuáñre iín aintó hoilam de, masór hotá hoilam. Iín aññí hái fari né, fuainde hái fari né, hén nohói, zamaiye zuún ainné, iín kúli sa, sai baade alhamdulillah. Hén hoiyóre zamairé kúci dáha, zamai aiyé dé thaimor mazé háñci dáha, kúci dáha, zamairé mon kúci gor. Hoóde huzur, zamai aiccé dé, añár zamai házir no firi aiccé? Hoóde namuk andár. Ki andár? Hoóde namuk andár ká tuáñr? Hoóde beçi, aziya 500 din óiye. Thiañgún diyé, 3000 thiañ faiyí, 6 dinor beton. Hoóde añí eccót háñsi giyói. Añí eccót náki lofélaiyó hoói no fari, náki fori giyó hoói no fari. Hétolla kessú aní no fari, añí eccót baikka goríyoré duwa cagor buna ainní. Fiyañzú baikka gorí ainní dé. Ó bóin, 6 dinor 7 thiañr beton hoçé giyói? Fori giyói. Hén zodi hoódde óile, ó maiyafua, zamai íbar mon ocánti né náki cánti? 6 din dán háitte dé thiañ, ruwa ruwaidde bolondore bolondiyar goijjé dé thiañ, mac thiyar betonor thiañ, mac thiya ham goijjé dé betonor thiañ, ofisottu aibá cót thiañgún, noóile thukaiyé lofélaiyé, noóile fori giyói. Ocánti ekka kela bóli beci laibo. Mac thiya betonor thiañ, ídukku duk gorí há dé manúic. Rakáimor fúçar thiañ fori giyói, monot ocánti ekka ekka asé né beci asé? Hé duniyar mazé górot aiccé, tuáñre ki ki ainto hoilam, fuaindólla, añálla, 6000 thiañ beton faiyó, 8000, ki ó bóin, beggín fori giyói náki lofélaiyé hoói no fari. Añí baikka gorí iín ainní dé, tuáñre bade gozofe. Hén nohói, hítar dil bái zaiboi. Jahannamot zabi. Ki hoitám huzur? Zannat zamar namuk andár, hé duniyar mazé beci ocánti. Oinot furilé dó ocánti no laibo, fiçilé dó ocánti no laibo, tar mon beci ocántit. Macor beton háñsi giyói, fuaindólla kessú aní no fare, tui sára diyé dó aní no fare. Hoóde huzur, ki goittám? Hé duniyar mazé zamaire musafa gor, faille aza-azi gor. Hoóde huzur, fuain asé, oinno thaimot gor. Hoóde huzur, toóu namuk andár, kutu di faros, guta di faros, háñcai faros, zeéngorí faros, eéngorí zamaire háñca. Jonnot fabi, alhamdulillah bolen. Ze duniyar mazé zamair mon ocánti, hé duniyat zodi zamaire kutu di fare, guta di fare, ze honó laine, 6000 thiañ háñsi giyói dé, endilla ocánti ówa foribó? Añí así dé no né? Ki hoó? 6000 thiañ zogga, ocubida ki? 8000 thiañ háñsi giyói, añár zamai añálla firi aiccé, añár zamai añár górot aiccé, añí raza. Subhanallah bolen. Thiañ háñsile zodi zogga, añár zamai no háñse, añár zamai no háñse, añár zamai eksiden ói no more, añár zamai firi aiccé, 6000 thiañ bad do, ocubida nai, añí dhalor dó sol bisi ere 1500 thiañ zoma goijjí, iín loiyóre duanor baikka do, zilafi ano, faille lappa zuhano, banaiyóre tini zone háiyum. Zo, eto ocánti no dahaiyo. Kiyó thiañ, thiañ zoggói, añár zamai aiccé, añálla cúnar cán. Zamaittú duk táibo né? Ocánti táibo né? Ó maa boine, ze maiyafuaye zamaire endilla cánti diyóre hotá hoi fare, hoóde beçi mobail uddá lofélaiyé. Ki uddá lofélaiyé? Thiañ loiyé dé no, hédin na 14,000 thiañ di mobail loilam. Beci fet furer beçi, mobail ola fure beci. Kiyá ibá hátor jinis. Mobail loi lofélaiyé beçi. Tukaiyé thiañ só mobail loi lofélaiyé. Hétolla bánna hoódde, age bák kailo. Héçe sokor faní zargói, hálla fet furedde. Hálla no furibó? Ar tor mobail ola beci fure, saiyó na tuáñra. Fuain háñsile zeénlla háñde, héénlla háñde hodúne. Ói, añí ekdin mobail tuáñra no faidé ki, añár ottu dokument mobailot asé, zin dorhari jinis. Fet fure, toi mobail ola, há, bát hádde ére bóle sokor faní fela. Kiré? Ki tuáñra hono hoçé bezar lagaiyó né? Tur beçi. Añára hotá hotá. Toi ki sokor faní ká felor? Mula cák di bák hoódde, no beçi, tui mula cák aní diyó de, yián to cukuriya. Toi hañdor kiyólla? Tur beçi mobailor mazé beçi fuaindor sóbi accíl, mammar sóbi accíl, híinolla fet furedde. Ógoi, hoóde beçi 14,000, añí 6 mac dola gorí mobail ar loi fariyum né? Añí duk gorí óre thiañ faidé 300. Mace 6,000, ki baikka diyum náki mobail loiyum? Sinta no goijjó, bát háilo, bouwe bóle engori hamful kúli felaiyé. Ki kúli felaiyé? Zamaiye de ebari de bát hár. Hamful lon kúli loi muúntu diyé. Iín añár moór na, añár cúna. Bañdá dile do, besile beso, mobail loiyóre aibá, añár muúntu nammuk andár no goríba. Subhanallah bolen. Bouwottu ekka ekka, zamaittú kúci laibo né beci laibo? Hamful kúli diyé, mobail 30,000 thiañ lo, 15,000 thiañ lo. Añáttu cúna no laibo, añár zamaire háñca foredde añáttun. Hén hoilé zamair monnán hoto kúci óibo, hoto mon dhoóñr óibo. Zamai ibá zodi háñcai faijjós de óile, hé zamaiye tui zodi házar mon hóraf bou zodi ibá hala óileyo, zamai ibáye moronor baade sogór faní felai hañdibo. Koboror dháke zai, "Ó Allah, añár bouwore maf gorí de." Añár bouwore, yián óilde cántir zindigi. Cúna cani beci, thiañ beci asé, yián no. Ze góror mazé bouwor hotá zamai no fúne, zamair hotá bouwe no fúne, maramari, ocánti, adá raitta hombolor bútore hoijja. Héttor ocánti ar nái. Ze góror mazé thiañ foicá nái, duk gorí há, kintu zamai bou ki asé? Muhábbot asé. Forok no goré, incá no goré, gór yián jonnotor gór. Alhamdulillah bole. Kiyór gór? Jonnotor gór. Hé hísabe ze góror maa bála óile ki bála ó? Zerfua bála, fuain ó bála. Maar zoriya fuain dindar ó. Maa zodi bodkar ó, beci bák fuain bodkar ó. Haru zuza. Baf imam sáb, baf moloi sáb, maa befaroda. Maa, eriyar hotá hoiddé no, mesal didde. Házaro asé endilla. Molor bouwe zamaittú talak kúzedde aifúnni. Imam sábor bou. Kiyá? Kemfor iín dekíyore haré no maner yá. Kemfor foribác iín dekíyore molor bou uddá ki ói zaga? Molore dam no de. Toi héndilla bout asé. Moloiye hoilé burá ibá gal no dis biri, fuaindóre hoóri no dis susfén. Hé, hoto dhoddho goré na. Moloi sáb hoilé de né, uitará de gal di fare, molore dhekka mari mikká gorí fele. Moloi hoódde engoitte tui keén goríba? Tui keén goríba na, haçi loi félai do na. Kesa tor haçi faiyum. Zamai no táile ki ba? Kesa tor haçi. Hoódde, tui no táile Kanada ni zaiboi. Zamai no táile hoçé zaiboi? Kanada. Ó maa bóin, Kanada zai faribi, zamaittún sombot pitibit kiyó nái. Subhanallah bole. Adá raitta zilafi farane kúzeren goilé, duainnare zaiyóre fot dóri tulí di zilafi aní di boilde zamai. Híba honnúa? Zamai. Bái, kiyá no zai? Yián buzai de zar bou bezar, héttor laánot kiyó ar nái. Zar bou dindar, fordawala, Allahwala, héttor cántiwala kiyó nái. Subhanallah bole. Hé hísabe bái, aijja óite añárar ó maa bóin, añárar zamai ki jinis, zamai ki rahámot, zamai ki jinis, añárare zamair théngor tole jonnot, zamair tole jonnot. Rosulor hadis, "Ayyu imraatin matat wa zawjuha anha razin dakhalatil jannah," aw kama qalan nabiyyu alayhis salatu wassalam. Hoto huzur, kibábe ekzonor bou mara giyé, bou híte bóle koborstanor hañsat zaiyóre hañdat táke, házir noóile hañdá goi. Bou héla fet fure de na? Besara bóle hañde, bal manúic, ki manúic? Boulla fet fure de hañde. Maincé hoódde beça, boulla engori hañda foribó né ki? Ar uggúa biya goille hon bou no né? Ó bazi, bou ar uggúa biya goille ibár dóil noóibo. Kiyá? Hoódde ibá uggúa maincór zí accíl. Hoóre hoódde, alhamdulillah. Zamaiye hoódde, ó bazi, boulla hañda no foribó. Hoódde boulla hañdir de. Ek lombor beci fet furedde no. Añí zani de koboror mazé azab dibo, azab dibo. Kiyá? Añár bouwe añár fuaindólla buli nomás thík moto fori no fare, añár fuaindóre fundúa diya foijjé, añár fuain fala foijjé, añálla buli nomás kaza goijjé. Añálla buli ki goijjé? Nomás. Añí bouwe uiththó saiyé, uiththó no di. Ki no di? Morottor mazé añí aiccí beci búk laiggé. Bouwe hoódde añí nomás no fori, age biçí duwa bad dese na. Beci búk aigiyói. Añálla cák rain tarainne, ecár otto goli giyói, magribor nomás kaza goijjé de, añár bouwe añálla buli. Bóut ottor mazé añálla buli añár bouwe nomás kaza goijjé, añálla buli añár bouwe ruza, bóut betal óiye de asé. Hétolla fet furedde añár bouwore koboror mazé azab dibo, híanolla hañdir de. Hoódde tui razi né? Ó bái, ó imam sáb, añár bouwore añí dile maf gorí di. Ó morotfua, tor sogor faní foredde, bouwalla añí dile maf gorí diyó dóre, Allaye tor bouwore maf gorí diyé. Alhamdulillah. Ó maiyafua, zama zodi halaiya, leçaiya, gulam ó, lebar ó, bolondiyar ó, dán haçaiya ruwarilla ó, zamai tolla jonnot, zamai tolla president. Yían zodi buzí faijjó de óile, tor héttor jonnoti maiyafua nái. Alhamdulillah bol. Ó maa boináin, aijja óite zamaiwáre zebábe babe ebáre mon kúci goríba, zeddúr faro. Ki faro? Zeddúr faro eddúr ki goríba? Ek, dui lombóror mazé, ek lombóror mazé maiyafua zodi hóraf óile, zamai naras óile hoçé? Jahannamot zaibou. Maa hóraf óile fuain ki ó? Imam sáb, moloi sáb. Baf kintu buzurgo, amir sáb, moloi sáb, maa beforda, maa biyadob. Fuain beci icca maar uzu zaibou, imam sábor uzu no zaibou. Mone rakíba, har uzu zaibou. Kintu maa, baf bal, baf ki? Bal manúic, bolondiyar, dán haçer uaruwe, maa uwa fordawala. Baf ki hoiyé? Duk gorí há, lebari gorí há, duk gorí há, meçi haçi há, din mozuri ham goré, kéti goré, besara awam manúic, siyarot dol uaiyé bóle. Fañs ottó nomás foré kintu. Kintu bou uwa fordawala, dindar, nomás foré, tahajjud foré, zamai no tákile sokor faní zari zamailla hañdé. Tahajjud foré, ecerak foré, zamai, maiyafua íba zamai góttu niyolile, TikTokor gan no sa, YouTube no sala, guná no goré, mobail zamai eri zaliyó, waz fúne, odiyor mazé, solombore boyan fúne, kerat fúne, mobailot guná no goré, maiyafua fordawala, dindar, zamair ejazot sára honikka no za, zodi héndilla balottún mettilla óileyo, maa fordawala óile, háfez alem Allahwala baribou. Alhamdulillah bole. Har uzu zaibou? Har uzu zaibou? Kiyá fet bála? Ki bála? Ze fetot accíl íba bála, híba honikka no dahá fet íba. Ze sinattú dud háiye, hé sina honikka no dahá. Zamai baade. Hétolla sina yó bála, fet ó bála. Ar dui lombóror mazé Allaré dhora. Hé íba bou íba zodi balor bou óileyo ki dibou Allah? Dindar fuain dibou. Allah añáráre, añárar maa boináinnoré dindar óibolla toufik douk. Allahumma amin. Añí ekkán hotá hoi céc gorí di. Ó maa boináin, añára ze hoi, Hozorot ji Moulana Iliyas sáb rahmatullah alaih, nam fúinno né tuáñra? Híbar zibon ekkán hoiré céc gorí dim. Hozorot ji Moulana Iliyas sáb rahmatullah alaih, zibár karone, zibá Diyobonor fonná fori, Diyobonor farek, zibá Sarampur madarasar mazé sagori goijjé, zibá Hozorot ji Moulana Zokoriya sáb Cekul Hadis rahmatullah alaih Fozail Amalor ustad musannef, híbar sasa, honno Hozorot ji Moulana Iliyas rahmatullah alaih zibáye toboli gorí niyalaiyé. Híbar mehénnotor karone Amerikar Kiristanor górot uddá Fozail Amal foóñsoi. Alhamdulillah bole. Kolima fori musolman óiye. Har mehénnot. Hé? Yurop kande, New Zealand, Switzerland, Australia, Amerika, Jarman, Yurop, Raciya, házar házar Kiristan kolima fori musolman óiye Moulana Iliyasor sokor fanir karone. Subhanallah bole. Házar házar aleme háziri diyé. Añí zani faillé dure zará aiccé. Kiristan musolmane, bái, ki karone? Ekzone háziri dedde, hóde añára Afrika gelam. Cillale hoçé gelam? Bangladec to Afrika. Héçe bóle deikké de, en zol. Itara bóle gasto goitto giyé de, zaite laiggé 35 minit, aite laiggé 35 minit. Ho gonta óiye? 1 gonta 10 minit. Ekkán góror mazé asór fore ki goré onorar eçé? Onorar gastor din ki bar? Cómbar. Óiye. Gasto goitto giyé de héçe. Ek góror mazé bóle giyé de, aite hodún laiggé de? 1 gonta 10 minit cómoi laiggé. Farale ekka ekka dure né beci dure? Gór yíanor mazé zolor bútore Afrikar hotá Afrika. Héçe bóle giyé de, hé góror mazé bóle dawot dito giyé, gura uggúa zerfua. Héçe hé bacále hotá hoi fare de éilla ki asé? Rabar asé. Bangladecóttu jomat giyé. Héçe de hoódde, "Ammú, tuáñr abbu koi?" "Abbu sób gugdarit gese." Hé bacále zuab diyé, subhanallah. Hoçé giyé? Folana zagat. Aibó hoótte, tuáñr abbare binna añárálla ottór óito hoiyó, abba asór ottót ottór ói faribó de. Kiyá? Añárar eçé sób guzari morkos. Eddúr dure, zeçé añárar entún, abbattún, 2.5 gónta áñça fore gari sára. Ho gónta? Gari no góle. Ki no góle? Eén zagattú za fore, 2.5 gónta áñça fore, gari rasta nái. Héntu zaiyóre toóu abba hoçé za, yar fore adá gónta gari sóre, héddur dure zai, hoddúr óibo? Héen goiyébar, abba entú zuúror fore za, mooror age age morkozot foóñse de, áñçiyóre, subahánallah bole. Yar fore abba aibó de haliya zuúrottót, aile hoiyúm. Hoóde tuáñr abba toblig gorédde ho bosór? Añára musúlman óiyi de 11 bosór óiye. Subahánallah bolen. Ki óiye de? Toi abba 11 bosór óiye, yar fore tin cilla lagaiyé, tin cilla háitte de hénnan tulóti abba eddinó cób guzari aiyó de. Alhamdulillah bolen. Añárar baba tin cilla hári cób guzari aiyó de, añár baba 2.5 gónta áñçiyóre cób guzari za, eddinó cób guzari bar no de. Tuáñttú ki gorí sole? Añáttu kéti goré, duk gorí hái de. Kessú nái, bínnalla de soillái. Subahánallah. Hén manúic hoçé zagói? Héddur dure. Hone áñçiyóre ho gónta gila morkozot? Ho gónta gila? Ennaltú morkozot za foré goile mottor hoóde tren sistar. Ó bái, cób guzari wala. Yar fore fozaile amal talim der. Ítara ki diya? Hoóde ibá ki? Fozaile amal. Hoóde tuáñttú hone kinné? Abbaye ainné de Bangladecóttun. Alhamdulillah bole. Bangladecót cillat gil abba, héntu ainné, añár góror mazé aijja 9 bosór óiye talim sole. Ho bosór? Ho gónta sole? Bínna adá gónta, rati 1 gónta sole. Ratiya? Hoçé? Afrikar zoñlot. Fozaile amal kibábe golilo? Ó bái, Afrikar zoñlot fozaile amal giyé de, Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alai sokor faní mehennotor kurbanir karone házar házar kiristanor decót aziya fozaile amal toblig foóñiccé. Alhamdulillah. Hoóde huzur Moulana Iliyas ettór Allar oli, ettór buzurgo kibábe óilo? Bormát foóñiccé, fura duniyar kuna kuna hoçé foóñiccé. Tobligor mehénnot hár zoriya, fottóm Hozorote Moulana Iliyas, dui lombor Moulana Yusuf sáb, tin lombor Hozorote Moulana Enamul Hasan sáb rahmatullah alai, duniyattún giyé de tinna hozorotji. Héçe fottóm mehénnot aziya añárar góre góre talim, góre góre solombor, góre góre toblig, mosturator gór, mehénnot, fura duniyait, e zagat, Kutub Alom, Nasaribag, héntu loi toloi, Unsifrang, asé né nái? Sammargul, Zamtoli, Baluhali, Tenghali, Hakimbara, eçé óito loi, Kemp 5 óito loi, fottí górot, fottí mahallat, Faskam, talim, gasto, umumi, iman ekin, asé né nái? Hususi gasto, usuli gasto, talim gasto, umumi gasto, tockil gasto, talim óite fottí górot, mosturat, 10 dinna, cilla, 3 dinna, maiyafuaindor, alemor, cál, e mehénnot, hoóde huzur añárar maldat, sombare mokami, budbare beruni, in beggín aiccé de, Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alair sokor faní, kurbani mehénnotor karone. Subhanallah. Hár karone? Híba hontú baire hoi faro né? Yián hobolla hoiyé de. Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alai hár zoriya baire de hoi faro né? Eto boro alem, eto boro dari, uggwá añdá maiyafuar zoriya. Hár zoriya, hár zoriya, añdá maiyafua. Itihasot leká asé. Zibáre Hozorote Moulana Iliyas sábor fuare mehénnot goijjé, hé uggwá murubbire háile ottá íbattú fusálli. Subhanallah. Moulana Iliyasor dadar edde nanare zindigi edde fusálli. Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alair nanir gán hoiddiya. Moulana Iliyas eto boro alem, fura duniyait dai kene borilo. Hár zoriya, uggwá añdá maiyafua, ó maa boinain, e hotágan fúnilo. Maa bála óile, nani bála óile, zí bála, zí bála óile, fua bála. Naniye ki goijjé? Uggwá bála añdá. Ze thaimor mazé Indiya Kiristane, Ingiraze házar házar alemore zorai felar, Dillir zominot en uggwá bóle gas no accíl de, alemore no thake de. Hare no thake de? Alemore fáñci no de, en uggwá gas no accíl de Indiyat. Házar házar alem. Ek gañtor mazé 283 mas haçiyoré bóle dháli diyé. Nauzubillah. Indiyar zominot ze thaimor mazé eén ekkán cómoi giyói, boro boro Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alai, Husen Ahmad Modoni rahmatullah alai, Acraf Ali Thanvi rahmatullah alai, Rocid Ahmad Gonguhi rahmatullah alai, Cáh Ataullah sáb Buhári rahmatullah alai, Cáh Abdul Aziz sáb rahmatullah alai, boro boro buzurgo, boro boro oli ól, Saranfur, Holil Ahmad Saranfuri rahmatullah alai, Mufti Kemayatullah sáb Diyobandi rahmatullah alai, boro boro ustad ól, házar házar Indiyar mazé oinor holat neçaiyé, ziyól diyé, fañsi diyé, ekmattoro imanor karone. Kiyór karone? Ekmattoro ekkán hoiyé de, madarasa solbe, toblig ó solbe, jihad ó solbe. Subhanallah bolen. Yíanor karone mehénnot goijjé de étolla, Ingiraj óle jihador hotá hoiyé de étolla, tobligor hotá hoiyé de étolla, mosjid madarasa Buhári fora foribó, Buhárir madarasa hótom hobe na. Buhárir madarasa hótom ho nahi sakta. Buhári solte rahega, Kuran ki kanun solte rahega, Islam solte rahega, Muhammad ka zindagi sallallahu alaihi wasallam solte rahega, madarasa solte rahega, hafezhana solte rahega, tablig ka markaz solte rahega, jab tak iman rahega. Subhanallah bolen. Zottún foijjonto añára imanwala baki así, ottún foijjonto ki roibo? Alem baki así, toblig ó bondo no óibo, morkoz ó bondo no óibo. Fañsi zodi aliyó, hén hoiyé bar, házar házar alem ói Mahmudul Hasan Diyobandire dairek sesaiyé. Acraf Ali Thanvi rahmatullah alai, Hakimul Ummot, fiça háiye. Añárar Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alai, ziyól háitte fiça hábaiye. Añárar imamor uddúa. Buijjó né? Cáh Ataullah Buhári sáb rahmatullah alai fiça háiye. Rocid Ahmad Gonguhi rahmatullah alai ziyól ar fiça. Husen Ahmad Modoni rahmatullah alai ziyól fiça. Fottí zonor hañsé fiçaiya aiccé, ziyól aiccé. Yíaiyó tará jihador hotá hoibo, imanor hotá hoibo, Kuranor hotá hoibo, fiçaiya aibo, ziyól aibo, fañsi aibo, guli aibo, haçai aibo. Tarfore iman aur jihad rahega, inshallah. Iman aur jihad rahega. Jab tak andar ruh rahega. Zottún foijjonto córirot foran asé, iman ó solibo, toblig ó solibo, madarasa ó solibo, bondo no óibo, jihad ó solibo, inshallah. Ki solibo? Jihad ó solibo. Zettót mazé házar házar alem haçi félar, zorai félar, Ingiraj óle kiyólla alem haçi félaile madarasa furai zaiboi. Islamor gujja ki? Alem. Alem zodi haçi féla, zorai féla, nosto nabud gorí félai, madarasa goróiya no táibo, Buhári foróiya no táibo, Kuran foróiya no táibo, manúic iman lon no faibo, samne aiyédde ummot iman lon no faibo, añára zatot aní fariyum. E niyote alem ókkolore gase gase haçi dhula, gat ek gatot 200 300 dháler. Saádde alem bóle uggúa dó tuáñre far. Házar házar madarasa furai der, Buhári furai der, Kuran furai der. Hé thaimot uggúa bóle añdá buri. Ki buri? E hotá gán barit tó céc gorí di. Añdá buri. Ki buri? Añdá maiyafua bóle laçi dóri dóri. Ó Allah, Buhári porhane wala, Kuran sikhane wala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka zindagi dikhane wala, akhlaq-e Rasul sikhane wala, ummat ko bachane wala, madrasa bachane wala, hafezkhana bachane wala, jihad ko bachane wala, iman ko sambhalne wala, beiman ne khatam kar raha hai. O Allah, kisne Bukhari padhayega, Quran sikhayega, iman phailayega? O Allah, ab kya ho raha hai? Abhi kya ho raha hai? Hén hoi, ummot kibábe jahannamottú basibo? Ub aane wala ummat Quran kaise payega? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka zindagi kaise payega? Madrasa Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmizi, Abu Dawud, Nasai kaise payega? Quran aur hadis kaise milega? Ghor ghor ummat kaise basega? Wallah, hén hoi bóle Allar hañsé hañder. Uggúa hañda buri maiyafua. Har fikir, Ummotolla hañdedde. Hálla hañdedde? Alem de beggín zoórai félar, madarasa furai di félar, sáf dóngco gorí félar. E ummot Buhári zodi foróiya no táke, hefzohána no táke, tobligor